Evet değerli dostlarım, yeşilin ve ağacın canlıların hayatı için ne kadar önemli olduğunu hepimiz zaten biliyoruz. Ancak şimdi size öyle bir manzara göstereceğim ki ağacın kurusunun bile canlıların hayatının devam etmesinde ne kadar önemli olduğunu birlikte göreceğiz ve birlikte müşahede edeceğiz. Arkamda barajın ortasında bir tane söğüt ağacının kurusu var. Bu söğüt ağacı canlılara nasıl ev sahipliği yapmış? Şimdi isterseniz birlikte yukarıdan görelim.